Kani gadega Pati CCTV, bat fidang pek yaki kubor baman kasni. Haka khat sao terek munta Ïalap, Presiden jang keseng sain partai United Democratic Party sengkemi, Dr. Donkupar Roy, haka ju kopor bolong ru ulampang ke yung darbar tawan ke jela. Hiar cakasnong Rangthong ban pa ni ke jikarsha nagi pajba, jong kani kathan, bakin jet yau kertong jong kani keseng, Pius marwen, haka ni ke election MLH teng samai, hapo ranikor constituency, kabahap hapo ke South West Castles District, kaban salong haka arpulai trek mentahi ubnai Ïalap. Kiwai ke balai don lang haka ni ke jinglet Ïalap election, kikin top yau MLA keseng HSPDP na Maukerwat constituency uba Rangthong lingdo, nang taki MDC bakan top yau ba ten wel dekhar uba man study nongrem bat ka kong rona khamden ki MLA barem jong kaseng UDP bakan top yuba embha lang simle bat uba titus khan nang ta kanong ilam jong kaseng BJP hakani kathan ka kong pelsi snaitang kan top yuba Pius marwen kani ke jelang hakani kasmi hakasnong Rangthong kala ai man sia mi kinong ilam kaseng UDP nakani kanong ba shilong hadin ba kilayu i ke jingwan ki pajba nadu kilong kami kilong kpa bat kisamla rukumjo ban sngap i kinong kren haloran san ya ka ai ke ba kidan man kular shau pajba dengan tempat ini dengan tempat yang baru kita kepada jukresan yang kepada unity yaitu Pius harga negara sembilan ratus apa menteri sistem arsya mentah bagi kuat baju i pada Rangthong kalau rakyat kajing job kepada orang kajing job nang Rangthong kan kajing job yang akan konsumsi baru kawai baru kecuali orang ini kawai bah kedon kapor yang ki baru bat ngayui bakal kapor kalau di kapor jom kacing kalah time for change kapor jom kacing kalah hamo kerap jom ini lenter lanjut job penting baru lenter yung jurem kabar gom kongres si job lalai persang penilai persang mengar warna lain kami tidak persang mereka kerana job tu baru te dai barangko yo i ke dikhan ni barawel i wan bet the congress barangko yo ngor nomor yo i barawel ya khan bha ang mo barwa te i penbot di barawel i wan lang ha ka parti congress ban yo i siapu barangko yo khan bha na ne na kene karani ko na langre ko sosi ko khan bha ki to kisna baro ula job then hak jumlah beliau pada apakah ada kapor jom kajing jalan ibarawel kuno hak regulation kemudian aja kapra ilalet punya sono pakai NPP badde kata hak bakal poi kapor hak bailele regulation ngiro gelele bad ibarawel ilarem no regulation aja kapra parlobe kesto epi ngamtep bakal hadukan no hande hak kajing khen kajing yo i joma ngai iman kene kajing bot jumpa dan ko ibarawel kalau kan long hikum ta kung bai labot muswa sa kongres kalau kunto demam ta ilang bot sa KMP ngatray ng makalaban kung iman pakan long kunto hi hakaba kung bai barawel ilawan rem mag KMP les iba guru iman rem mag KMP ngere sa bota so we have Banyo Yakani by election. Unsen dengan UP, abu Yakani by election. Don't tak arguably kita bagi kreatif beli ngiyo by election. Kawai kalau ada orang tu lebih macam import. Don't by election. Lalu ada UMLA, MP, Job MP, resign on the MLA. Dan Ramadan by election. Kau nak kapor jadi bak hoping school akipor kan respond dia beliau. Belum MLA, job MP, resign lo MLA, being by election. Rekamnya video by election. Nama baki MLA ke resign nak parti ke bapenjau DP. Baki ni left yang election nak kawai pada parti. Hari ini aku hamdan kumkini. Reklam kejawan jungi ladan. Bagaimana dikasih doa. Kepenukung mereka por contoh amparin lendok. Ini sign nak UDP akapor bagalong egali. Pat kele pat kasih kongres. Bagaimana dikasih doa. Badan guru belajar nak kongres. Uris
resign na din ng MLA, baru MLA yang nagawin pa ka party NPP. Ngayon ito yung balay na pagkamawagan eh. Nakano sa hatro kano kinom kersan UDP, kis gausi ki babe bagi jet yang kom amparin nendo kum kembali na kasen UDP bandara job dari sang bandara nasen kongres. Namun dua halatir kita perlu kita penjab yang badan na kasen kongres haru kando kin solusi haru kano kin babe bahwa MLA ubah kira penjab maki hadir rajab urusan rasen kongres uliale nak waipan kapati ane seperti kecil persen jom kinong nikmat kere kowe nagi pot kita khawatam aka politics balai mana ya anti defection ako karin dia ni dek jeng persen palat jom kinong nikmat kibo upai bang lajit upai bang lajit kinong nikmat akan norim kebaki kelapla ke coalition akan norim juga manifesto juga parti kebaki kiale are wanda rajo bala na kiki pet na kasen kebaki job ngiom kadai kowe nagi pop ke bakratan ka सरकार India ke ruper khat ke India kisno thoi phai kani ban natarau kiwara ni ka an to om lada ulo MLA do Pius pet na ko sen ko job iki kimdur lo ni lo MLA reki klet tang kadai kowe ke bentang ke bagi kran perkhata yodon ki MLA ki barisan yudon MP ki barisan yale da koi pat election bagi datim bahkan mi komine tijija lesle kono thawan ko por ke din om lada uno MLA do MP resign na de lo MLA MP sansnem no mashu ko yale MLA wa hapana hadu rakut lo tem sansnem lada bondo kum petakaan dia re mashu do rade au pai ba basta balenda pada faulakaan pai ba basta ruang namara graduate la kerja urusan odesio banele nata lagi way ki dongshan ek way ki jala kini tu yani tang laga ka UDP mentar kompani bar ke SSP kiola man sanshare kaske lagi way ki sem ki sanshare kinong be paki way kinong national party ki sanshare dan laga UDP HSP kompani ngio man sanshare kaske ki paipa na ki way ki benta jo dari dia kin kali kiai kita ki party kinong kiri kinong party mana apa deki kinong ki khasi ki garo boleh ki tashlong jo kami kaya kini ki buat dia kan negara kinong party Halo kan jenis kau sarang ini budaya baru bagi nampak kentip jadi problem hakimnya kidon juga dia kidon kita kasih kidon kita karo kalau ada kongres bagi TV kidon kidon baik kita national party itu perkara ini atau gempa bagi we kita berubah lepas dari dia kini tu ini lembah KUDP HSPP Balengong ke UDP SSP, Balengong video, wanun kulit. Dengan ka UDP HSP dekisem kibadan nadu pastam jom terjingale gusti. Dengan ini kisem juga gusti. Resuki suku pai bayani di boleh tangan markiong badai ki partido. Haki correlation dengan pisah. Ikhwan mana shwa ki correlation nakoy kasi sabon nitwa yung nang pisah ya belot haki parti babon pisah hadu